Leyla êp er maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin kunadiyan me darijan Sêr dikin kunadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê me hêja û delal êvara we bixêr. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîska û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez bi xêrhatina tevlîbûna we dikim îro. Em bore necarke dî di xelekeke nû de ji bernama me Kurdên Dehîner. Mêvanê me îro bi rastî kesayetîke gelekî hêja ye û ji zarokiya xwe de hizkirin û eşqa ziman û çanda Kurdî dilî wî de şîn hatiye. Em ê îro jiyana wî ji nêzîk ve bişopênin û em ê li ser gelek xala bisekinin û em ê pirsa jê bikin. Deke ez we bi xêr hatinke germ li mamostê me yê hêja û delal mamoste Ebdulselamê Mela Eliyê Darî. Mamoste êvar baş, tu bi xêr hatî. Ser serê min, ser çavê min. Ez jî gelekî spasiya kanala Peyv TV dikim û karmendên wê ku va programê hêja pêşkêş dikin. Ev jî pênasîneke ji bo kesên nivîskar, rewşenbîr û her wiha guftugoyek pê dibe belek belkî dibe pirek di navbera kesê dahêner û kesên dî de ku guftugoyek şaristanî di navbera miletê me çêdibe. Ez gelekî destxweşiya hemû karmendên vê Peyv TV dikim û gelek spas bo we. Gelek spas mamosta. Mebesta me jî ji vê kanalê bi rastî ev e ku em ronî bidin ser jiyana gelek kesayetê hêja, rewşenbîr, kesê çalakvan ku em yanî wa bênin ser ekranê, em wa bi xelkê bidine naskirin karê wa, berhemê wa. Bi rastî mebesta me ji vê kanalê jî ev e û em bi hêvî ne ku em tev de serkeftî bin. Ji xwe yanî em gelekî pêdiviya me bi vê guftugoyê heye ku em nerînên hevdû bibînin, em pirs bersiv bên dayîn û hêdî hêdî em jî fêr bibin. Bi rastî miletê me di gelekî di zirûfên gelekî pîs de derbas bû, qedexeya ziman ku ev rejîmên diktator ê ku îro desthilatiyê li miletê me dikin, qedexeya zimanê me kiribûn, edeba me qedexe bû. Îro em gelekî kêfxweş in ku em karibin di riya va torên civakî ku em karibin em bînerê xwe bibînin û em guftugoyê bi hev re bikin û em bikaribin bi hev re destê xwe bidin hev û em vî. Tore û rewşenbîriya Kurdî ber bi pêş ve bibin. Belê mamoste. Ez ê destpêkê ser kurta jiyana te biaxivim. Mêvanê me Ebdulselamê Elî Mel Eliyê Dariya di sala 1964an bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Ji malbateke kurdperwera hizkirina çand û toreya Kurdî ji zarokî de pêrşîn hatiye. Bawername xwendina Ehlî ya seretayî li bajarê Qamişlo standiye. Di pirtûkî wî hene bi navê Keskesor û yek jî pirtûka min ji bo zimanê Kurdî. Her wiha ew çend hevalê xwe govara Aso di sala 1992 de derxistine. Pirtûka wî jî niha li ber destê kara çapkirina wê dike ser Melayê Cizîrî ye. Ew ji ew sala 2004 de rejîma Be'es dûvçûn û girtin lê hate kirin. Di ew ji sala 2013 ve hatiye Başûrê Kurdistanê û li bajarê Duhokê dimênê. Car dît bi xêr hatî mamosta. Ser sera ser çava ez jî kêfxweş im ku îro em bînerê xwe bibînin. Bi rastî wek te kerem kir bavê me Mela Eliyê Darî kesekî verniya li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku ewî dest bi xebata siyasî kir Di salên şêstî de kesekî mela û dest bi xeya xebata siyasî bike û di nav rêxistinê Kurd de tiştekî gelekî yanî ne normal bû bêhtir xelkê di vir de bêhtir bawerî bi bavê min anî û bavê min bû kesayetiyek berniyas di Qamişlo de bi rastî bi dû de bavê min berê xwe da Tore û edeba kurdî ji berê jî pirtûk li cem wî hebûn lê vê tariyê bêhtir berê xwe da pirtûka û xwendinê. Bavê min ji bilî pirtûkên ê olî ji ber ku mela bû ji bilî wa pirtûka dîwanên Cizîrî, Xanî, Cegerxwîn û çi pirtûka ku pêwendiya wê bi toreya kurdî heba bavê me vedhewan û dixist pirtûkxaneya xwe de. Belê mamoste bes ji kerema te re. Mamoste ez xwe em dixwazin vegerine vegerine wê malbatê vegerine mezin piçûkane tu çawa mezin bûyî di malbateke yanî hizkirina çanda kurdî û zimanê kurdî û hunera kurdî çi bad nora wê malbatê ser te bû rehmetî bavê te Mala Elî kesayetîkî zanyarkî olî bû li dûvçûna hizkirina zimanê kurdî û çanda kurdî çû Malbata we dihate naskirin weka sentereke çandî yanî mihvan dihatin, şevêrk hebûn, qesîde dihatine gotin, helbestê Ceger Rehmetî Cegerxwîn û Melay Cizîrî û em bê Ehmedê Xanî dihatin xwendin. Yanî tu di wê tu di wê malê de rabûyî yanî çi bandoriyayê li ser te hebû xwe pêşxê û hîskirina te ji çanda kurdî re. Tişkî siruştî ye ku mero di jîngehek wisa de perwerde bibe wê hecêkirina mero ji toreya kurdî re çê bibe. Ji ber nexasim civatên mela li mala me çê dibûn û ew helbestên Cegerxwîn û Xanî û Melayê Cizîrî bi awayê sofî dihatin gotin. Bawer bikin belkî hûn yanî nizam gelek ji we bên bê Bê çilo wilo dibêjî yanî. Em diketin haletekî wek serxweşiyê mer çêdibû. Yanî ji ber hengî xweş dikirin û germ dibûn. Îca bavê min gotinek wî meşhûr hebû gelek cara ji min digot, digot lawo xelk di ber va qesîda re meyê vedixwin de ka her bo me çayê çêk. Yanî evaya mala me bûbû wek cîgehê cîgehê rewşenbîra, siyasetmedara, kesê hizkirê edeb û toreyê. Bi vî rengî yanî em ê min jiyana xwe di wê malê dikir belkî bi rastî ez me belkî ez ez zû mezin bûm hîn ez Ez sefê çara bûm bavê min dest dest pê kir kitêbê şer'ê dersek şer'ê dida min û dersek nehwê dida min. Û bi rastî yanî ez zû mezin bûm di wê malê de min teqrîben min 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 heta zaroktiya min jî bi zilama bû bi zilama re bû û bi hevalê bavê min re bû. Ez di vê jîngehê de ez rabûm û hecêkirina min ji toreyê re gelekî xurt bû û min jî xwest ku beşekî ez jî ez jî vê toreyê pêş bixim. Nexasim piştî ku me hêdî hêdî piştî ku em mezin bûn û em bûn xort û bavê min û ew gengeşeyê ku di mala me çêdibûn û gotin ino ev sitem û zor û gul miletê me dibe û qedexeya ziman û çanda kurdî bêhtir bîna hişt ku em berê xwe bidin toreyê. Belê. Yani di wî çaxî de di wî zemenî de kesî newêribû bê em Kurd in. Yani wextê ev civak çêdibûn û ev rûniştên û ev xwendin yani tedayî we nehat. Belê ez nizanim ez di cara hatim girtin carekê Wê dema bi çûçkanî. A çûçkanî belê di 74a di dema ku serkirdeyê partî girtin hatin bavê min jî û li bavê min jî pirsîn lê bavê min wê çaxê ne li mal bû wê ew jî girtibana û me bavê min me ew veşart heta demekê. Belkî ez bêjim ez çûçik bûm xweşik nayê bîra min lê lê wilo min digot ka bavê min digot bavê te niza çûye Helebê ji min re wilo digotin yanî bi rastî bavê min wê hatiba girtin lê 10-15 rokî xwe da alî heta yanî ew ê ew serkirdeyê me girtin wek me Evdilê Mele Elî wek Ustaz Nezîr wana wexta ku wê çaxê girtin ê meçayix ev hemû girtin di wê çaxê de li bavê min jî geriyan lê bavê min xwe radestî wan nekir. Belê rehma Xwedê lê bê cihî bihişt bê. Mamoste te behsa qesîda û awazê sofî kir em dixwazin li guhdarî bikin qesîdekê tu ji me re bêjî. وبحسن أحسن التقويم وظاهر سورة ذاتي نظر دي علم الأسماء وباطن عين مرآتي نظر دي علم الأسماء وباطن عين مرآتي دفابو ذات من سایه منيري بجنو بالاي لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات إقليم سخن ميريم بسعر دا جهانگيرم ويعلو موكب العشايا في أعلامي والرايات ويعلو موكب العشايا في أعلامي والرايات بعشق شيخ ثاني ما يا بذل البحر معاني ما لذي حجر وذي قلبي شفاء في إشاراتي لذي حجر وذي قلبي شفاء في إشاراتي. ئەی هەر بژیشتەرە هەر هەبێ ڕەبی گەلکی خۆش بوو دەست هەستێتە خۆش بن. ڕاستی گومەرۆژ ئیدافێ بکە براستی مەرۆ دکەvê wê haletê mesbûnê ewa ku min got yanî lê mixabin gelek miletê me jê nas tê nagê bê çi tê gotin ji ber me bes yanî helbestê melê zîrî min dixwest ez deverek di ez ser biaxivim hemû ser eşqê ne ser evînê ne ser viyanê ne ser hezkirina jiyanê ne bi rastî kesê zîrî nas nekiriye yanî ez bêjim toreya kurdî fam nekiriye aslan yanî. Belê. Mamoste tu bi xwe jî te dest bi xwendina zimanê Kurdî yanî te xwe fêrî zimanê Kurdî kir. Û bi dû de te weke korsa perwerda ji nifşê pey xwe re çêkir. Tê ji ser vêna ji me re çi karî rabûyî, te çawa dikir? Bi rastî ji ber ku pirtûk li mala me bûn pirtûkê kurdî, ez neçûm ti korsa min xwe li malê fêr kir. Nivîsandin û xwendin mebesta min jê ev e yanî. Ez li malê fêr bûm ji ber Min dîwanê ji Gerxwîn xwendin, ew helbestên wî xwendin, hêdî hêdî ez fêr bûm, ez mala xwe fêr bûm. Jê pê bi ez bêm belkî di 86 de bû mamostek hat em fêrî rêzimana zimanê Kurdî kirin. Di wê demê de Zagros Haco Ez niha silavek taybet ji bo wî dişînim ku wê demê ji Rimêlan dihat her în dihat û li mala me em fêrî rêzimana zimanê kurdî dikirin. Bi wê piştî ku em fêr bûn û wê de bi rastî em ez serkeftî bûm. Ez dibêm belkî hevalkî me hebû Ebdulhafîz Ewî ê ku me pevre Vê tayê me kovara Aso derxist. Em ev re bûn di wê de ew ê yekem bû ê di dûa bûn di wê de. Piştî wê piştî ku em fêr bûn me îca rabûn em bûn me yanî me xwe dikir mamoste yanî me rabû ca me kors didan. Ez diçûm Hesekê Ez çûm Hesekê partiya me wê çaxê min dem min partiya hevgirtina gel re kar dikir. Ez ji min gotin got tê her Hesekê tê hevala fêrî korsê rêziman bike û min li wê rê dida û di ber me gelek yanî gelek kors vekirin erê fêrkirina xwendin û nivîsandinê ew bi sedan me ew fêr fêrî vêna kirin û me wek erk ji xwe re dît ku ino em dest bi belavkirina ziman bikin û em karibin ku her yek ji me hema nehdehka fêrî ziman bike. Bi rastî wilo yanî xelek fireh bûn û hêdî hêdî gelek xorta jî xwebexş bê beramber bi rastî tiştekî nizanim wilo ruhekî kurdayetî em bi alî vê meseleyê dehf didan. Belê destê we xweş bê bi rastî karekî pîroz ev karê hûn pê re bûn. Yanî her yek ji we deh perwerde kirin ew deh jî wê deh dî herîkî deh dî perwerde kin eva civak tev de yanî pêş ket bi rastî gelkî karekî pîroz bû. Mamosta em ê belê. Kerem Em te re ne biştexile. Na kerem kem got ka pirsê te yanî. Min got sala 1992 govara Aso te û heval nexwe û em me de jê re kir û pê re bûn û kar li ser kir. Ser vê govarê çi mer bêjê? We çawa dest pê kir çilo yanî wilo keta fikra we de hûn vê govarê derxin? Wek te kerem kir sala 1992 bên belkî buhar bû. Siyamend Ibrahîm ê ku navê Ebselam bû ew jî Siyamend Ibrahîm bû mêvan li mala me. Ebdulhefîz Ebdurehman ew jî hat pirê wê ez û Ebdulhefîz em ji berê dihevalin ew jî li mala me bû nizanim di rûniştinê de min dît Siyamend Ibrahîm got ma hûn dibên çi got em kovarekê Kurdî derxin. Bi rastî ev bîroke li cem me nû bû. Yani wek kovar û em derxin û em hersî nizanim wilo me got baş e kam çi bikin nizanim yanî ew Siyamend Ibrahîm têkiliya wî bi çapkirinê re hebû tevî tu jî hinek wî yanî beşek wî xweşik behrek wî xweşik hebû di belavkirina ziman de elîfbayek wî hebû ji zû diçêkiribû. Ji ber wilo tecrîba wî hebû, rabû ji me re got ku hûn dibên çi? Me got wela baş e. Ê ka em çi bikin? Got hema bes berhema berhema bidin hev ji va nivîskara ev ê helbest ev ê helbesta dinivîsin me hêdî hêdî me rabû me karê xwe kir û me rabû me berhem dan hev. Me dan hev Bi rastî me digot belkî wê çaxê di wê demê di kovarê kurdî hemû ser alekat bêbûn, nehdeh pelik bûn wilo pev vedikirin û hew yanî zêdî wê tune bû û nêviyê tîpê wan nedihatin xuyakirin, te dît ser dektîlo bû nizanim yanî teşifî nedihat xuyakirin û berê jî em ne wilo jîr bûn di ziman de Yani dikare bê jî bê bê hema hema nedihat xwendin gelek gelek wa rûpelê wa xera dibûn. Ême me nizanîbû bi rastî me digot belkî em jî kovarek wilo derxin lê hebûna kompûter di wê demê de ew belkî em yekemîn yani belkî ez ez şaş im ez ne şaş im bes ez bêm belkî me kovara kurdî A yekem ku ser kompûter tendîd daket kovara Aso bû. Me nizanîbû bi rastî em ê karekî wilo wilo xweşik, rêk û pêk derxin. Yanî wexta derket bi rastî ez xwe nizanim yanî kêfek ji min çêbû min tiştê wilo xweşik nedîtibûn. Ha wilo derket. Bi vî rengê ha wilo ciwan. Kovara kurdî û di wê demê di û 92 di tendîd û bi vî rengî û rengîn ê tiştekî gelekî hêja bû. Ev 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 hejmara yekê yê ev hejmara yekê ku me derxist hejmara yekê 50 rûpel bû jê pê ve hejmara duduwa û duduwa û siya îca me mezin kir. Me kir 120 rûpel. 120 rûpel. Hewlo ciwan derket wê çaxê kovarek erebî hebû navê Naqid bû ew jî wilo ciwan derket teqrîben ame jî ame jî eyn wek wê bi wê ciwaniyê derdiket derhêner ji me re hebû di vir de rûpelkî rengîn yanî melzemak rengîn melzemak rengîn jî di nav de heye melzemak rengîn 16 rûpel ev rengîn wilo me derxist Di wê demê doxta got wilo ciwan derket bi rastî li cem xelkê gelekî deng da û xelek xelkê pêşwaziyek germ li vê kovarê kir. Ev jî jimara çarê ye ez dixwazim pêş bîneran bikim û bibînin bi rastî gelek We çend jimar we çend jimar ji govarê derxistin mamosta? Me Heta avê jimarê jimara çara Mû Ebdulhefîz û Siyamen em pev re bûn. Jê û pê bi rastî rewşa me yî madî gelekî nexweş bû. Em ji dû vêna deyndar ketin û em gelekî êşiyan. Ji ber wê çaxê yanî bi rastî perê wê xweşik nedigîhan me û me bi destê xwe belav dikir yanî Wer tu kovarkê derxe û tu cerahê ji wê kovarê û hêdî hêdî li mala bigere û bide xelkê. Û bi rastî jî yanî xelkê baş yanî kêfa xwe tanî ji kovarê. Lê hinek hebûn jî tu bikû neko ê wilo jî hebin. Piştî ku em radibûn digot wela min kovara ranediştê lê filan kes hatibûn jê fedî kir yanî heta tiştê wilo jî dihatin gotin lê ew xwe evana manewiyatê me nedişkenandin em em berdewam bûn di karê xwe de yanî me heta kovara çara tenê me derxist jê pê em sekinîn ez jî nizanim ez çûm eskeriyê û hew mertê bû zarf li me hat qulipî û ji dest pera bi rastî ji ber imkaniyata me nema karîbû em berdewam bikin. Mesrefa wê kî da wextê we dest bi çapkirina wê kir? Me dest me me da. Kes tune bû ji ber carkê jî ji xwe ji bo bi xatirê wê em in ez xwestim muxaberata ez xwestim yanî pirsa wayî herî giring ev bû. Kî piştevaniya we? Kilo hûn karin kovar kûlo derxin. Wilo xweşik. Yani bi rastî di wî wextî de bi vî rengî gelekî spihî yanî yanî dewletin jê nikarin kovarna wilo bi vî rengî derxin. Dizane ê me çi ye? Ê me nizanim. Xanî Xanî xweş dike di şer xwe dibêje dibê Xanî ji kemalê bê kemalî meydana kemalê dîtî xalî yani ne ji qabil û xebîrî belkî bi teasub û eşîrî dibê ez dibê ne got eno ez wilo kamil bûm û ez wilo jêhatî bûm niza çawa îmkaniyatê me hebûn dibê ê me belkî bêhtir bi teasub û eşîrî yani ez teasubê hatim eno ez berevaniyê di vir miletê xwe dibikim yanî me jî wî rengî bi rastî yanî me ev mesele kir hîn jî berdewam dike xanî dibêje dibê çi dibê çima min kir yanî da xelq nebêjitin ku ekrad bê merîfetin bê asl û binyad hem ehlê nezer nebên ku kurmanc eşqê ji xwe re nekin nekirin amanc yanî divê ji bo xelk car di nebêjin ku kurmanc mearif cem wa tune ne zanîn li cem wa tune û ehlê nezer yanî ê alim ê arif nebêjin ku eşq ji xwe re nekirin hedef. Bi vî îca dibêje îca pê dire dibê ger dê hebûwa me jî xudanek Elî keremek letîfedanek min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Dibê ku xuda xwedîkî me heba wilo yanî kerema wî û mêrik camêr ba û sexî ba û yanî qeza wî yanî ino keskî me heba ku piştevaniya me kiriba elema kelamê mewzûn min ê elema şi'rê alî kiriba li banê gerdûn min ê li ezmanê bilind bilind kiriba. Bênave riha Melê Cizîrî pê hey kiriba Eliyê Herîrî keyfe ku bida Feqîhê Teyran heta bi ebed bi maye heyran. Min ê wek Cizîrî û Feqîhê Teyra û Eliyê Herîrî min ê pê ew vejandibana, min ê car de ew rakiribana ji mirinê. Divê îca dûr li xwe vedigerîne. Divê çi bikim ku xwe wî kesa de bazar nîne ji qumaşî re xerîdar. Yani divê ev tiştê ku min kir, yani ev edeb û ev tîk û ev dîwan min hemû çêkiri, divê çi bikim ku xwe wî kesa de bazar yani bazarayê tune wek niha tu qumaşekî bavê ji sûkê tu bi xwe re tu bifiroşe û kes tune bi ku bazarê lê bike yani kes tune bû bazarê lê bike mixabin em hîn diwa diwa şert û merca de ne û hîn jî tê binere kesê me yê ku kurdî dinivîsin ser Facebooka ser YouTube'a gelek like ji war nayên, icabat ji war nayên, bi mixabinî ve yanî qedr û qîmetê edebê me û zimanê me nîne. Yanî ev bi rastî bi mixabinî ez vê nabêjim. Bi rastî cihê mixabiniyê ji berê de jî yanî va Melayê Cizîrî wî çaxê gotiya û heta roja îro çi kesê rewşenbîr yanî rast e bi karê xwe dirabê ne li hêviya nerxekê ne li hêviya tişkiye bes her piştgirek jêr divê her alîkarî jêr divê ji bo kar bê vî karê xwe berdewam kê pêş xê civaka xwe pêş xê. Bi rastî dizane yanî dijminê me zane kar bike bi rastî. Yanî ewa şerê zimanê me dikir. Ji ber ziman ziman wek beroçekê beroçekê ku ku tê de dîroka me ro hestê vî miletî bûyerên ku bi serê vî miletî hatine hemû tê de yî. Yanî Ew ew floklor niha tu dibînî ew floklorê me ku behs dikin behsa şera dikin û behsa gelek tiştê dîrokî têr derbas dibin bi rastî ewî ew ew wexta ku ziman qedexe dikin kuliyên te ji reha te rehê te dibirin. Ew zanin bê çi dikin. Ji hêlekê dî ve bi rastî şerekî herbik nefsî, şerek derûnî me dikin. Ku niha yanî em em tirsandin, nav çavê me xistin, bi rastî me me yanî mesela tirsê ku û û ku nema baweriya te bi kesayetiya te bê. Bi rastî em ji wê xistin. Însan ku baweriya wî ku nema bi wî bê xwe wê çaxê destê xwe bi ber xwe berde ev siyaset ji hêla rejîmên rejîmên ku em dinin destê wa de ne ev siyaset berdewam e û her dixwazin ev milet çav girtî bimîne û pêş nekeve ji ber ku zane ku hêdî hêdî riya xwe dît wê tiştên gelekî xweş ava bike û wê vê zilmê qebûl neke ser xwe. Û xisûsan em di demekê de dema înternetê, dema ragihandinê yê, nema tiştek tê veşartin. Ew gelkî îro bi tirsin ji me divê em wa di wê tirsa wa derxin bi rastî. Û em heme berevaniyê di ber tore û çand û edeba xwe dibikin. Belê, belê, her bijî te re. Mamosta pirsek hatibû digo rehma Xwedê lê bê Mela Elî dibê rihkî bî bû lo kêfçî hebû lo henekçî bû naskirî bû vî tiştî dibê carekê di mutemerekî de gotibû Hemê de kesê deyndar midane girtin bûwa. Çi mesela vê ya? Çilo çilo. Nizanim. Dibê dibê carekê di mutemerekî de Civatkê de qey gotibû qey hikûmet hazir bû niza dibê çi kesê deyndar muwada girtin. Niza pirsa kûro hatibû. Nizanim xweşik negotiye nizanim ez tê negiham bê tişt bêjim. Nizanim pirs çû ku. Dibêjin jî dibê wî çaxî dibê ew govara gurze gul û ya zanîn jî wî çaxî hebû di wê demê de. Belê ma ma em ne rastiyê ez ma ez ez wê zanim zanîn hebû gurzegul hebû ma ne me got me got me got kovarê li vê jî gelek ê ê partiya jî hebûn bes pirsa te ma ne li gor pirsa te ez dirim yanî tu Belê belê ez Bayê tu dikir. Ne ma ma em ne got xizm yanî herî ez ez destxweşiyê li her kesî dikim ew ê ku xizmetik ji ziman re kir û ê ku herfik nivîsandibe û niha jî niha jî ez destê wî kesî de hînim ê ku herfik bi kurdî nivîsandibe yanî ji min fêm nekin li gor pirsê bersivê didim yanî te ji min kir te pirsa aso kir. Aso te kir bes ewana weka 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 çîke yanî wa jî got û ew jî hebûn yanî anîna ziman û hin kedî jî hebûn. A belê. Camêra nebûn û em bên me tenê xebat dikir na na gelek berî me hebûn berî me di di gurze gul berî me bû berî me bû camêra ew jî ser bi xwe bûn wa jî xebatik gelekî hêja kir û em destxweşiyê li wan dikin û niha hevalên me ne û ayê ma ma mamoste Ebdulbaqî Huseynî wana û Ferhadê Çelebî wana em gelekî dost bûn yanî em Em dostê dost bûn yani. Ne ne. Mamosta Mamosta Abdul Abdul Pirsiya دبي كان يتمتع العم ملا علي بروح مرحة قال في أحد المؤتمرات كمشتكم كل المديونين. نزا والله نزا بأفتشي. دبي لو حبذا تحكي عن هذا الموقف. والله نزانم از بينا نزانم. قالك تشتري هان الجنة بس يعني بس اب از vê nizanim. Gelek silav ji temaşevanan ji te tên û destxweşiyê li te dikin. Silav û rêzê me jî ji tev de kar e. Hûn tev de cihê rêzê ne. Silavê min ji tev de kar e. Ser sera ser çava. دبي كان المرحوم أبوه في مؤتمر أغلب الموجودين كانوا آخذين دين منه تأخروا عليه وربما قال أحسن لحظة ألم ديوني. ايه والله بلكي جي بلكي جي قوم او جاز محمد مؤتمر او خديوي بوكيل مال علي بوقتها عزيمك تشكر وتبدا. بكي ولو كر والله بابي نه ولو بو عالمي فريق خوار شون يعني. بابي نزانم نوك ملابو نزانم براسي يعني بفقيري يعني بفقريد مر براسي يعني. براسي مامۆستا يعني مەڵای مە کورداژ مەڵای ولا ئەسلامی تەبدە جدانە يعني نە ئەو مەڵای هشکن نە ئەو مەڵای ولو بهشکیتینە ولو ڕەوشنبیرن چاندا خۆی کوردی بەگرێداینە کاری سیاسی پێردرابن یعنی نەوەک ئەو مەڵایتیا ولا ئیسلامی دەیان دوا وڵاتی ئیسلامی دەول و هشکیتی یان پسنێ دەستهلاتا بدن. ئەف تشت ئەس بژم گەلکی الجەمە یعنی کەسایەتی مەڵایەتی کورد کێمە ینی. ئێمە ئەدبێژم نا بک تایبەت ئێمە دەبێن تایبەت لە ڕۆژاوا تایبەت لە کوردستانا سووری. بەلێ بەلێ. Ji ber yanî hebûna kesên rewşenbîr ji berê de ew ê ku ji ber şoreşa Şêx Seîd bazdan û li cem me xweyîbûn çêkirin kesên wek Osman Sebrî wek Celadet wek Cigerxwîn. Evana bi rastî ji berê de evana dest bi edebê kirin, dest bi siyasetê kirin û li cem me bi rastî fikir, fikrê fikrê pêşketî hebû, fikrê şuî hebû. Ew efkarê ha bi rastî dihiştin ku heta melayê me jî ku bên pişta miletê xwe bigirin û miletê xwe re bin. Ji ber ku ne wilo vana wê ne meqbûl vana di nav civakê de. Bi rastî hêdî hêdî yanî ew nifşinî bi dehê sala ew xebat wê xebata siyasî berdewam kir bi rastî cîlek çêkir ku ino divê tu bi miletê xwe re bî yana tu ne meqbûl î. Niha li vê de va tu dibînî Kurdistanê ne ne bi awayê me yê. Yanî melê wa ne melê wa hişkkirin ji ê me û melê wa yanî ne ne wilo wek melê me dikare bi war nîqaşa her tiştî bike û pêkeve pêkeve me kare hîn di bi rastî gele melê me rêz û îhtîram ji tev dare pirê wa pirê wa mu'tedil bûn ne wilo hişk bûn te dikarî tu bi war nîqaşê bike û têkeve gengeşeyê di û bi rengekî xweş. Belê ez jî vê dibêjim mamosta Ebdulmuheymin dibê qesîda meselê Mûsa gote amade kiribê dikaribê ji mer bêjî dibê weke ku wî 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 stran bû carkê. Êna awaya wallah divê ser yanî divê tiştik mer hebe heta dibêjim yanî. Ew îqaek jê. Bes bes ew ew êne divê divê muzîk pê re hebe divê erbane pê re hebe erê wallah. Ê de kana xwe qesîdeke dî ji mir bêje ji xeyrî wê. Ya rehmetiyê Mala Elî got hebin ew jî talebe kirine. Ê ma rehmetiyê Mala Elî ev digotin bi rast bi rastî. Berê. Kincin kirin zilfê siya kesk atlasa dîba qeba êdî nîşan nabin xuya têkil kirin lazim seba min dî seba dayê seher ma darê bedrê kir diker qews û qezah jê hate der dîsa bi zilfan ra teba. Îro ji melbedra temam enber feşan bin sed selam ey hududê şêrîn kelam ehlen we sehlen merheba min dîlberek wek dur heye mehbûbê şêrîn sur heye husn û cemalek pir heye belqî sifet mesken seba. Şûx û şepala meyperest ew zalima hişyar û mest vê nameyê xefdê vedest fî teyha neşrun neba bêj ew şêrîna surperî durdaneya ez muşterî kan ehd û peymana berê bê fayde çûn şubhê heba. Me divê periya dîlberê lê hê li uslûba berê lê kevç bivê te ji pencerê bêyû bi ti bêyû bi çi teşbîhê ba. Her bijî her bijî ji te re her bijî ji te re. Mamosta em ê vegerina ser pirtûka Keskesor û pirtûka pirtûka min. Ew çawa we amade kir yanî naveroka wê ser çi ye we çawa li ser kar kir we çawa belav dikir. Rastî piştî ku me kovara Aso derxist me dît îca xwendevan tune ne. Me got Gerek em xwendevana çêkin. Wexta ku em xwendevana çêkin me xwest îca em pirtûkekê me çêkir bi navê Keskesor. Di sala 97 de bû me rabû Keskesor îca di vir de ez im Abdulhafîz Xalid Mihemed me ev Keskesor me derxist me Keskesor îca me çilo derxist Me ji bo mezina û ji bo yanî ê mistewe jêr tune bû yanî. Yanî wê çaxê bê Yanî pirtûka rêzma rêzmaniya? Na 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 na. Nana bes fêrkirina bes hirûfa yanî bes fêrkirina hirûfayê bes tîpayê bes xwendin û nivîsandinê bû. Îca me wê çaxê wilo fikra kat me me got çima em em fêr bekeratê bekeratê jî dernaxin. Ew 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 pirtûk me belat kir bi bekerê re. Bekerê ew pirtûk digot. Wê çaxê tevî ev ev tiştên ha tune bûn enternet wana wê çaxê misecele bûn vekere bûn me bi bi kesketorê re me ew vekere jî derxist wêna wêna digot yanî tê him kitêb bû û him wêna ji ser digot me got belkî wilo deng jî û wêne her du em nêzîkî yanî miletê xwe bikin ku karibe bêhtir bi hesanî ê ku neyê neyê korsa jî karibe li malê lê pê fêr bibe yanî. Di dûr me rabû ev pirtûka min pirtûka min va li cem min e a Deniza Keskesor a nema zanim li kuma yê bi rastî li cem me hebû ev pirtûka min me derxist ji bo zaroka me wê çaxê me ji bo asta pênc salî me got ê ku berî berî bê medresê yanî ê hedanê a ê dayîngehê li vir dibê dayîngeh ev pirtûka Bi bexçê zarokan. Bexçê zaroka îca naveroka wê jî gelekî ciwan e hemû îca hemû rengîn ev hemû rengîn di wê demê de me ev jî derxist bi rastî vêna gelek deng da. Gelek deng da me 4000 nusxe derxistin 4000 bawer bik sê meha di sê meha di nema. Em çûn malna zarokê wa pev çinî vêd got a min vêd got a min sê çar kira diçinê. Bi rastî bi vî awayî Me yanî evê deng da û yek hat cem min carekê hat cem min got ez muhendis im, ez muhendisê zîraî me got Xwedê me ew ew pirtûka ku we derxistiye min bir malê got keçik min bi tenê heye got got emrê çar pênc sal e got hingî diyayê guh diyê diyayê mamoste ye wir di wê de got keçika min fêrî wê bû Di 20 roja digo goma yanî got gelkî êslûbê xweş e û xweşik daniye. Bi rastî min got min got min got belkî tu şaş yanî tu 20 roja du zaroka sê çar salî got min got belkî wilo ji ber kiribe got na got hemî kare serî heta binî bixwîne. Bi rastî evê baş deng da ji ber rengîn bû û li gor zaroka bû û zaroka kêfa wa gelkî gêrta. Belê bi rastî ew pirtûka min te nisxik dabû sîmêl jî wilo hesan e yanî ji zaroka re gelkî hesan e û wilo uslûbekî mubeseta xweş e. Belê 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 gelkî me li gor yanî ev rêbazên ê ê ê perwerdeyê me çêkirin bi rastî yanî me ne me me gelkî yanî me da ber me me çûn ew rêbazê perwerdeyê anîn ê îngilîzî ê erebî û me li ber wa çêkir yanî me ne ji ber xwe çêkir yanî. Belê. Mamoste we hewl neda win yanî pirtûka dî derxin ji asteke mestir re yanî te dibê pênc salî nû mestir ji vî emrî meselen rêzmanî yanî hûn pirtûk nedî derxin. Ne dizane em ne rêxistin bûn em carê bi rastî yanî em dûrî hev diketin zirûfê jiyanê em her yek li alîkî bûn Xwedê ez Şamê bûm xal li Qamişlo bû Hefîz li Helebê bû bi rastî yanî heta dîtina me gelekî zehmet bû û zirûfê dizane yanî ne dezgehek be û piştevaniya me ro tune be Xwedê me ev pirtûka min me di riya Partiya Yekîtî ewa pere dan me got çap bik yana me nikarîbû em çap bikin bi rastî. Yanî gelekî zehmet bû bi rastî yanî me wer tu tu kitêbê çêke û we tu her pera deyn bike û jê ku tu her îca tehnê û heta tu tîne û tu. Tu bibi simsar yanî em nizanê em ê çi bin yanî bi rastî yanî em hemû tişt bûn. Wer tu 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 nivîskar e divê tu tu ya danûstandin ya tu karibi pera jî bîne tu bi deyn bike yanî bi rastî ez nizanim bê me çilo dikir yanî û her di riya simsara rî car di car dibîn Şamê meselen tê çap bike tê cebîne Qamişlo. Li wê tiştê hemî bo û gupê girtin jî tijî jî tê çû bi rastî yani nizanim gelekî zehmetiya me nikarîbû bi rastî em berdewam bikin mixabin yani yani kes jî tune bû pişta me bigire em nebû gazina dikin bi rastî yani ma miletê me miletkî feqîr bû yani ev serkirdeyê me gotin ha waz bîne feqîra hemî ser piskilêta bûn bi rastî yani ne yani ew jî wek me bûn ew jî feqîr bûn yani Yani ew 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 belkî ew ew tiştê ku ku me xwest ku heba li cem wa jî tune bû yani. Ne ku nû yani em gazina dikin ji ber miletkî feqîr û bêimkaniyat îca çend kesa me karî bû yani di demakê de em em tiştê ku ji me hat me kir yani bi rastî ev bû yani me karî bû em vê bikin. Bi rastî karekî pîroz e ku piştgir jêr hebana berdewam bûba yanî tişî gelkî baş e. Xwedê belkî em bêhtir pêş ketivana, belkî me karîba tiştî xweştir jî em pêşkêş bikin lê zirûfê miletê me ev in em nikarin em ê gazina şikê bikin bi rastî. Bi rastî kesayetê wilo kurdî hêja hene û ê dilêş hene û dilsoz hene yanî dixwazin bikin bes wextê alîkarî nebe yanî tu piçkî lingê xwe avêt tu tê sekinê. Êre rast e mane mane dezgeh jêr divên. Ev tiştê wilo dezgeh jêr bi rastî yanî ma têkila zarokê xwe xwedî bike yanî bi rastî îro tu zanim alem hemil ketî rewşkê de û tu xwe dimaye heyirî ka çi bikî yanî. Belê. Belê mamosta di piştî em bê serhildana Rojava yanî ya ku ji Qamişlo dest pê kir 2004 de Weke bêjê ji alî hikûmeta rejîmê ve ji rejîmê ve ya nîzama Beis çûn gelekî li dû te çêbû te hatî girtin tê çi zelalkê ser me ser vê vê xalê ji me re tê çi bêjê çi bi te çêbû te çawa derbas kirin ew roj. Bi rastî girtina me 2004 di dema serhildana Qamişlo bi rastî me heta nizanim ez bêm gelkî nexweş bû. Mamosta xelkê Amûdê û Efrînê dixerîdin divê em divê nebê nebê serhildana Qamişlo. Em divê ji Qamişlo dest pê kir. Erê na bi rastî nexeydin. Ma wallah serhildan çi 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 ku yani Kurd li kîjan bajarî li temamiya Sûrî tev dera bûn. Bes yani çima dibê Qamişlo û ji Qamişlo dest pê kir ji ber vê yekê gelek jê dibê serhildana Qamişlo bi xwe serhildana Rojavayê Kurdistanê ya. Rast rast na wala ew ji ber ji Qamişlo dest pê kir em bên serhildana Qamişlo. Yana yana bi rastî tiştekî gelekî hêja bû ku û yanî miletik û ji Dêrikê re bi heta Şamê û hemû ser ser Qamişlo bixeyide û wilo vê piştevaniyê bi hev re bikin. Tiştekî gelkî xerîb bû ku cara yekem di dîrokê de wilo çêbû û mixabin mixabin partiyê Kurdî wê çaxê ne nikarîbûn ew zerf xwe re îstiqlal kiribana ku milet wilo hemû bi hev re û bû yek laş û yek yanî xwe xwe dîtin di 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 yek riyê de. Ev gerek wê çaxê bi rastî ku karîba meselen tevgera me siyasî ku karîba ji xwe ev ev tevger heme ev hereka ha û ev serhildana ha ku karîba ji xwe di berjewendiyê xwe de istiqlal kiriba belkî karîba gelek tişt ji miletê me qezenc kiribana ji ber deng da û dengekî yanî di cîhanê hemî belav bû heta bi Amerîka heta bi Ewropa û ser me xeyidîn û hêdî hêdî deng çêbûn û dengê piştevaniyê bes niza mixabin yanî zû ve mirî û bi rastî nizanim yanî ême em hatin girtin me bi dû xwe me nema tişt dît bi rastî ê ku tê girtin li wir Dikeve rewşek din de ji dinyayê qut dibe, em qut bûn ji dinyayê me nema zanîbû bê çi li derdorî me çêdibe. Bes tiştê tiştê xweş ku û heta em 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 zindanê de bûn jî lê ê ku me zindan dikin ji me ditirsiyan. Bi rastî rokê yanî her şev dihatin. Li zindana Sêdnaya Herçe dihatin wilo tefequdê çêdikirin ka Mamoste berî wê çilo hatî girtin. Berî wê çilo hatî girtin. Ez çilo hatim Berî terî zindanê. Min xwe da girtin. Ez nedihatim girtin. Ha, ez te dibê munadil bi sutfê. Ez jî munadil bi sutfê bûm. Xwedê ama wallah min xwe da girtin. Bi rastî yanî. Em roja tedî înê înê em nav de bûn. Bi rastî ez çûm êm kêfa min ji Ferîqa Cîhad dir dihat û ez tim hazir dibûm û çend hevalê min jî hebûn em çûm me diwar li çepka dixist û me kêfa xwe tanî û gol tanîn û vir di wê de em xwe em em Cumhurê Cîhad bûn. Rabûn wala em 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 me me bihîst nizam wê rojê firavîna me piçkî exirî em dereng çûn em dereng çûn heta em çûn me dît ho vê çi bûyî alem û lêxistin û qerebalix û niza çawa û ji vê tarî bû teqîn û qerebalix elmuhim ew roj çû roja duyî em derketin xwepêşandanê me şehîdê xwe veşartin û cabrê dil me re çatin û em li Enteriyê man û heta em gihan em vegeriyan mala xwe bi zehmetî yanî roja din hat bîra min ku min ku min teraviya dikana xwe min dane xistî dikan vekirî teqrîben. Wala min got herim teraviya dikanê daxim. Hema ji min got tê her çê kuro hikûmet alemê digire wala wan da çend girtin alemê digot 200 girtin digot 100 girtin li vir 20 girtin. Min got ya ma çi Kirekî me hebû ez kêfê xwe siwar hatim ho kut û ez çûm. Ez çûm wê de cîrankî me hebû doktor doktor bû Allah bû. Nizanim hat tiştexilî nizanim hûn Kurd dawa çi dikin û wa hûn mewzûfên hûn niza çi ne û ma çi ji we kêm e û Yani navê me me çi dike ku ez biştexilim. Min kes naştexile ez rabûm biştexilim. Û ez rabûm. Min got ma tugê me ma ne tugê dêriya bû ma niza çawa û min dîfa kir di ber di ber xwe de yanî. Me qerebalix kir elmuhim çû. Çû ez dikanê me wela min dî car ê di di pîçavê Em in tê de û hemû jî tek û hatin. Wa bavo min got wela ez bûm Elîkê Betê qey çawa çêbû. Du seyare tije tije esker û hatine min. Kî yê filan kes em him ez girtim. Ez wî rengî hatim girtin. Bi rastî girtina me em nizanim yanî belkî ser me zehmet bû Lê me di hundirê zindanê de me gelek kar dikirin. Kesê me re girtî bûn, hemû xort bûn, û hatî bûn. Geleka nizanî bû bê bo çi hatine girtin. Me manewiyatê wa bilind dikirin. Bi rastî heta di wê de di xort piştî çûn tehqîqê û wat xistin me dihat me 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 bi ziman me distira û reqsa kurmancî û a şêxanî me di hundirê wê de me tî dikir. Stranê Hemed Şêxo me digotin me ê Şivan digotin me ê Seîd Gabarî digot. Civata xweş me kêf kir bû baba. Gelekî bi Xwedê henekê ku me dikirin ecêb bûn. Îja wexta wilo min bi Xwedê carekê wilo Eybil bilê Dilşadî min got ez wilo xweşik dibêjim yanî ez bi şewat dibêjim. Tên hejmer bêjî. Rabû ew ê ew ê cayekî ji wa xorta gobera gobera me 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 10 salê di heftê bihêlin. Wilo yanî manewiyat dihatin wa. Bi rastî manewiyat muhim in di hundirê hepsê de ku meriv karibe manewiyata xurt bike û bi rastî piştî sê mah hinek hatin berdan min dît nizanim ji wa mehcea min jî yekî digot digot vera Ebselam nehatin bi berdan ê di kî here bera here. Me henek menek dikirin, me stran digotin. A. Îca bavê min jî bavê min jî nizanim kî hatibû cem vê talî piştî golo îca îca ziyarat vebûn piştî sê meha ziyarat vebûn îca yek hat cem min ê min hamî gola bavê te gotiye ez naxwazim layên bê berdan bera bera bînin taliya teva min got erê ya bo bavê min qeniyata ser hesabê min lê xwe yê û li mala xwe yê wetaniyata ser hesabê min lê dixe. Ê te got hepsa Sêdnaya bicî çiptir çî bû? Ê xwedî hepsa Sêdnaya heme yanî bêhtir nizanim yanî Sêdnaya xwe sar e. Em kir û nekir em germ nedibûn. Gelekî çar yani nîşanê de bû lê lê me dikir û nedikir em germ nedibûn. Ji ber me gelekî mezin bû jî e û çemento bû û wek ritûbetê hebû em û ja ew betaniyê wa sipih tê de bûn an tije sipih bûn û me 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 tiştê xwe ê ê ê bin cila ê daxilî me heme avêtin min me dikir û nedikir hew sipiha me nema me nema debar dikir bi rastî em çi elimî bûn îca sipiha bikujin qirç qirç derasa em bûbûn xerîb û gelekî zehmet bû bi rastî Seydnaya em li wir gelekî êşandin bi Seydnaya di yani. Mamosta yani işkence li we kirin lêdan, te'da, xwarina we vexwarina we. Ev hebûn yani bi rastî lêxistin jî hebû û yani ne ne lêxistin tenê yani ne ne dara tenê jî ne dûlab tenê heta kehrebê jî yani ez xwe kehrebe kirim yani bi rastî yani çi destê we dihat dikirin bes hîn jî digotin digo wela yani em drama gelkî li we nayê hûn gelek in û bi rastî me jî digot me digot ya ma hevka lêxistinê li me dikin em çilo destê wan naêşin em nigê wan naêşin me nizanî bê derd me ku ji me re tên bi rastî yani hema kê em dîtin û guhê me dixist bi rastî yani îhane bû bêhtir ewa jî digot digot teedîbî yani êwe teedîbî yani ewa nedigot yani hûn hatine girtin ya em ê we mehkeme bikin vê talî mehkemê me dest pê kirin ew jî mehkemenî şeklî bûn ne mehkemê bi rabûn yani. Çi tehme çi tehme ji wer ji wer çîk dikirin yanî çi pirs ji we dikirin? Xwedê tehma min tehma min gelkî xweş bû. Tehma tehma me tev da şexeb bû. Yani em uşax bin. Ev ev tehma ê muzaharata hema şexeb hat alem hemî de muzahara. إذا والله التخابر مع دولة أجنبية. لا نعم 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 آه خبز أشوم محكمة والله محامية مجي هاتي محامية مجي جامع عماد موسى بو حاضر بو والله رابو ايه ايه قاضي رابو جرمي مقود والقيام بأعمال شغب وحرق نذا كو ورمي الحجارة آفيتن كو وآتالي والاعتداء على موظف بالعنف. مامۆستا شعلان جنبري السؤال كد بكا ويج مربيجا. الاعتداء على موظف بالعنف اختا قوت ولو وق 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 راك تسرين اولو بلند از والاعتداء على موظف بالعنف رابو ما بيتم بدلي بجمال ما بو. كما اولو كي صحابه جي هبو صحابه خو بكر امولو عضلاتي خو پیش ايه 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 قاضي كر سيدي هذول عضلات الاعتداء على موظف بالعنف ايه فطسيش كنا گویا و گویا خی والله نمداني گو خدي سرتداني گو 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 يعني امن العسكري سرتداني. اه تهمي جاهز ويش تكرا خوكن دبي ولو بيجن. بلي. بري مامۆستا ئەمە ژوار و بەردەوام بکە. ناکەرم. مگو ئەمێ ژوار ڕۆژێ ڕەش دەرکەون و ئەمێ لە تەگوهداریکن کاسترانە هەی بربری دلشادیش مربیژە. سەر تەڵەبا تەماشەڤانایە ها. معناها قلت طنبور هبو خوشي معقولو نا نا ئەولو بخۆڵی دەنگێتە خۆشە و وزانەبوون تێدا هەیە. ای بلبل دل شادی هلاور بکفی غان درد مگرانه ای برابرینا مکورا گوری تبکم جرگو دلو میلاکو هم جان دنگی تی خوشتر جنیو نایو بلورا سیاوت دنگک جس رابای سبایا اوی دیج دنگی خوشینا دحلو رضایا اوی سیاج بین شمامو کو گلایا لورا كل دنيا تبنا وتمشورا شرهاوير مدزو كلش تبدن دجمن مجارة خطين بربر حيف مخابن قد شاروني دامن مايا بالبليمن. Meydane ji bo hirç û çeqel gurz û rez û ref. Meydane ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorî te me ey bilbil ji ser darê tu wer xwar. Da pêk demê ji win bi xwe çend rojên di dijwar. Îro li me fermane li ser gerdenî şûra. Dêna xwe bi denik bayê barîn ey birader. Sêra sibehê îro ji şerqê li me da der. Rewşen kirî Kurdistan bi carek wê seran ser. Nîşana sibê ye fereca xêrê ne dûr e. Her bijî her bijî ji te her hebê dengê te li dinyê bê bi rastî dengê te wilo xweş e bê bê muzîk û bê tiştek wilo xweş e ew ew hestê te tê xuyakirin dest xweş bê. Mamosta ez bêjim Noşîn Noşîn pirsî bû dibê ti projeyê te hene ji bo amadekirina pirtûkna ji xwendekara re di rojê bi awakî nûjen yanî di pêşerojê de. Belê di vê dema korona de Bi rastî min wek derfetkê ji xwe re dît ku demek dûdirêj li cem me heye min rabû min Cizîrî danî ber xwe û min hêdî hêdî ez li Ne mamoste ne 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 ser Cizîrî dibêjê dibê pirtûk in yanî ji bo xwendekara. Ji bo xwendekara ji bo me yanî xwendinê fêrbûna zimanê Kurdî yanî ji astê yanî di her sê çar astê xwendinê de weke projekî yanî bi rengekî nûjen tiştekî wilo te te amade kiriye yan ser kar dikê? Na. Na. Tiştekî wilo pirs hatibû yanî. Na, na. Belê. Mamoste ji 2013 ve ez bijim tu li Başûrê Kurdistanê dimênê li vir yanî ev derfet ji te heye tu bi yanî karê nivîsandinê xwendinê bi te re alîkar bû yanî destgehê ku bijê rewşenbîrî li vir hene têkiliyê te bi war hebûn alîkarî bi te re hebû te karî bi xwe pêş xê yanî ji te re baş bû yan na? Bi Xwedê ez te re bêjim yanî ez nû hatim vê dem xwe gihand Yekîtiya Nivîsera. Ji ber berê em wan hatin di riya aso de berê ew me nas dikin em jî wan nas dikin yanî bi nav wê çaxê me hevdu nas dikir. Bes piştî hatim vê de camêra rê dane û rêzgirtinek baş li min dikin û guh guh dan me û nexasim ez mêvan bûm. û di 2013 de me beşdarî di mehrecanê ê edebê zaroka dikir wek kesekî ê rojava yanî ez ji bilî min kes tune bû ê rojava ê rojava ez bûm ê ku min ser Edebê zaroka li Rojavayê Kurdistanê min gotarek bi dûr di dûyî mehrecanê de pêşkêş kir û cara dûa jî min beşdarî carek din jî min kir bi di mehrecanekî ku taybet bû bi Kurdên Bakur û Rojava de min dûr de jî beşdarî kir û têkiliyê min gelekî bi wan re hene û bi rastî ez çi dixwazim jî nabûn tune û rêzgirtinek xweş di navbera me de heye û bi rastî têkiliyên me gelekî xweş in bi hev re û me baş sûd ji wan wergirtiye. Belê mamosta. Mamosta Derwîş Ebdulezîz dibêje gelek silava ji ser dişiyênê û silavê me jê re û ji civaka Kurdî re gelek spas dikin ku her car bernameyê me ber ve dikin. Dibêj me re qesîdekê bêje em ê li te guhdarî bikin. Dava qesîda li te dikî. Heme qesîda bir. Nizam Ê tu zanê bêjî ne suncê me tu zanê bêjî. Tu xweş dikê cumhuriyet te heya. Yekê bêjin nizanim hinkî xerîb e min li cem Cizîrî wilo ev slûbê wilo nizanim wilo wilo wek mixtae dibêje xweş jê. Yarê me pir nîşan û sir sîma ji dur dîm kewkebe. Ew leb şeker nazik beşer cebet seher ka gul şebe şebka gule xal filfile şîn simbile dana dile min xefletê bî qibletê wek mahdetê wek mahdetê wê wek mahîdê tîs xebxebe min dî bixef sohbet bidef şahê necef fincan dikef nûnên giyeng pirdan xedeng wê pir ji teng şêrîn lebe danî zuhur dîmê binûr xalên dihûr cama tuhûr Saqî werîn cama zêrîn ew sir şêrîn cam meşrebe xal û xetê şûx qametê me ji vê kitê bû destxetê her dem jil û dil feyde û ev eşq e û sûd mewhebe min bê qedar ev ser fişar eşqa xedar suhtî sitar Mihrabitan xal û xetan sinduqa xan û meqlebe. Her bijî ji te re, her bijî ji te re mamoste, dest xweş. Mamoste em ê vegerina dema korona. Dema korona karekî gelekî bi rastî belkêş rabûyî û karekî zengîn. Te pirtûkek amade kiriye ser Melayê Cizîrî bi rengekî cîwaz ji gelek gereka ser ser Melayê Cizîr xebat kiriye û kar kiriye û jiyana wî tê ji me re ser karê xwe biştexilê ser vê pirtûkê çawa bû naveroka wê amadekirina te jê re. Wek me berî niha me amaje pê da bi rastî yanî di dema korona de me firsetkê û derfetkê ji xwe re dît ku saetê dûdirêj li cem hene yanî û ez vala me yanî min xwest ez vê dagirim û min rabû kar ser Cizîrî kir ji ber berî niha jî min gelekî ser Cizîrî Min gelek gotar nivîsandibûn lê wilo belawela bûn û yanî ne wilo min bes hema wilo nivîsandibûn bê yanî ez li jêdera vegerim bê ku ez ez wilo xweşkarî ez ser bisekinim ez bikim wek proje. Min rabû min wek ku ez ê bikim proje ji xwe re û ez ê binivîsim û talî jî hek min dît gelkî mir derneket bera ji min re bê yanî ev yanî ez hema ez Cizîrî ji xwe re nas dikim bes yanî ev ev besîn bi rastî min rabû çûm kitêb anîn û pirtûkê hema her pirtûk ku ser Cizîrî diaxive çi erebî ba çi kurdî ba min anî. Min anî û min danî ber xwe û hêdî hêdî min dest pê kir. Min dest pê kir min dît yanî tiştekî xweş derdikeve. Min ew kitêbê ku anî jî bi rastî bêhtirê wê ser ê ê kurdî ez dibêjim bêhtir ser jiyana Cizîrî bûn. Neketibûn felsefa wî de bi rengekî xweşik yanî ji bilî Mamoste Fadil Omar tenê hinekî ketibû felsefa wî de lê ev ê di xweşik neketibûn felsefê de bêhtir jiyan û bibûrin. Jiyana Cizîrî û bêhtir li ku xwendiye û û jîngeha ku tê dirabûye bêhtir kitêbê yanî mesadirê kurdî behsa va tenê dikim. Rabû ez me pirahî ez ser sekinî. Me milê nerî bûbû birastî pirtûk. Min xwe tenê nekir. Me danûstandin û têkilî bi nivîs nivîskarê Dihokê re kir û me gelek ev mustelehê sûfî birastî ez muhtacî mustelehê sûfî bûm ji ber tu zanî Cizîrî mutasawuf e û wehdet el wucûd e yanî mezhebî fe di vir de ez muhtacî wa mustelehatê sûfî bûm ku di kurdî de tune ne yanî. Min rabû têkilî li vir bi va nivîskarê vê der kir wa jî got ku wela mixabin yanî li cem me ev mustelehê sûfî tune ne em jî bi erebî bi kar tînin. Baş yanî ew ew xeleka xwe fire kir. Min kir û nekir kesî nikarîbû yanî wê tiştî bide min. Min gelekî ji wan musteleha min çêkirin û ez car din şêwirîm, car din me pêwendî bi war kir min got wilo danî, filan tişt min wilo danî. Digo qenc e, baş e, deyn e. Yanî nego ino min ji ber xwe bi wilo bê ku yanî ez ez min nego ew musteleha hema wilo datanî. Bes me îtîmad ser tiştina dikir û min ji xwe re datanî. Wa nivîskara got deyn, madem tune ne deyn. Sibe got mustelehê di derket xweşiktir em dikare wê biguherin. Min got min got bi rastî jî yanî me wilo kir. Piştî ku me temam kir min car jî me xwest me da gelka. Min got lê vegerin. Lê veger çêbû. Xeynî lê vegerê tedqîq yekî tedqîq kir min bi wê tedqîqê jî min tenê min got ev jî ne kafî ye. Min rabû da yek dî di dûwa tedqîq kir. Her du pê ku tedqîq jî kirine hayê wa xweşik ji zîrî û felsefa wî jî heye û ji hêlekê dî jî yanî di ziman de bi rastî camêra têra xwe hene û bi rengî akademî ziman dinerin. Şaştiyê min î ziman jî rast kirin û him hinek ara jî dan min. Ez bawer dikim tiştê ku bi şêwr çêbibe wê serkeftî be. Min xwest nebime tenê be ji ber bi rastî mero bi xwe tenê Derî dibê dibê heger te kesek nedît tu pê bişêwir bi kumê xwe bişêwir. Bi rastî em em muhtacin ku ino em gelkî şêwirê bikin ji bilî vê jî bi rastî ez her carê min hinek dinivîsand ez lê vedigeriya. Ez lê vedigeriya min serî dixwend heta tarî. Serî dixwend heta tarî belkî ez ez 10 cara bi rastî 10 cara ez vê pirtûka xwe vegeriya. Me wilo bi rastî wek carna nizanim dibêjin dibê carna carna genim danî nizanim me neqand ê ê ê birxulê bû niza ê çi bû digo zîwanê ji nav derxin niza kwîrikê ji nav derxin û bir di wê de me teqrîben hema wilo kir yanî me me neqand yanî em sekinîn yanî belkî ev 7-8 me pêve me ber û berê jî yanî min dest pê kiribû ev 7-8 meh jî şev û ro ez pê bûm bi rastî rojna rojane yanî 6 saet 7 saet 10 saet heta gelek cara ez bi rastî ser komputer hingî ez dişixulîm heta wilo ez ez min nema xwe girt yanî yanî bi rastî gelek cara ca zaroka ji min digot çi te hatî yanî alem hemû wilo kitêba çi bi rastî zehmet yanî ne wek ne wek kesî ne wek kesî yanî bi rastî tu bê çi tê bê alim e alim e tê bê şair e ê şi'r yanî bi rastî şi'r danî helbest danî ku em em serê xwe pê bilind bikin di nava miletê nizanim ez nikarim bêm yanî min ê min ê di nedîtine bes li gor helbestvanê Kurda helbestvanê Ereba bi rastî cî fexrê ye û bi rastî ne ez pesnê wî didim ew pesnê xwe dide. Dibêje dibê şe'ra temela sihrê te kir rêze me mu'ciz zanim ji lebê le'lê te ev lefz û eda kir. Ew dibêje dibê şe'ra te sihr tê de ye. Sihr wilo fêrîn e û i'caz tê de heye. Dibê ez zanim ku te ev şe'r ji wan lêvên sor girtî. Nûr dibêje hîn pesnê xwe dike. Dibê ger lu'lu'ê mensûrî ji nazmê tu dixwazî wer şe'rê me lê bîn te bi şîrazî çi hacet. Dibê heger tu wa durê belavbûyî ji şe'rê dixwaze wer şe'rê me lê bîn, wer helbestê me lê bibîn, wê şe'rê tu pêdiviya te bi Şêrazî namîne. Şêrazî yek ji bilindtirîn helbestvanê Fursayî. Divê eger te şe'rê wê çaxê haceta te Şêrazî namîne. Caiz bê divê kerxîn em di qiyamê me ji dil perde dirand arifê weqtim û marûfî bila bête kerx. Divê ez aciz bim. Melek pir çêbû. Hingî ez radibim û rûdimêm û me perde çirandin. Divê ez arifê weqtim. Ez zanyarê zanyarê vê wextî hemî min ez. Ez her tim dizanim dibê bera Marûfê Kerxî wê çaxê gelekî alimkî gelekî jêhatî bû dibê bera bê ji Kerxê ji bo em Kerx ew jî bajar ê Iraqê li başûrê Iraqê bera bê da em gengeşeyê bikin û em nîqaşê. Dîsa dibêje dibê ji ber ahên me dinê agir û dû dibit ne eceb. Me di dil de heye narek ku disojit seqerê. Dibê ji ber ahînê me, axînê me dibê dinya heme bûyî agir û dûman. Dibê wexta wilo bûyî jî nemîn ecêb mayî. Ji ber dibê agir di dilê min de heye ku kare agirê cehnemê bişewitîne. Erê û dibê dibê di iqlîmê sixwen mîrim di şehrê de cihan mîrim ويعلو موكب العشاق أعلامي وراياتي bi vê iqlîmê di vê herêmê de dibê ez emîrê mîrê gotinê û ez di helbestê de ez cihangîr im ez alim im. ويعلو موكب العشاق أعلامي وراياتي û di nav kerwanê aşiqa de di nav kerwanê aşiqa de ala min ser ata. Her xwe dibînim. Divê di eşqê şêxê sanî me, bi dil behra meanî me, lîzî hizrên wezî qelbî, şîfaun fî îşaratî. Divê di eşqê de ez şêxê di dûa me. Ji ber şêxê pêşî di baweriya min de ew dibîne şêxê Sen'anî. Divê ez şêxê dûa me, divê di dilê min de deryayek behrek ji meaniya heye. Rastî behr bû ji mana. Lîzî hizrên wezî qelbî ê ku aqilê wî aqil serê wî hebe û dilê wî hebe divê dermanê wî di pa îşaratê min de yê ku ê ku ez dibê. Ê bi rastî mêrik wilo xwe pesn dide. Îca dewar bi rastî el hemberî el hemberî kesekî wilo. Ê tu çilo bi rastî tu çi datînî ser vîna tu vîne hindik e. Tu nikare, tu nikare tu heqê vî însanî bidî. Û bi rastî wek min di pêşgotina vê pirtûka xwe jî gotiye, ez dibêjim eger Cizîrî ne Kurd ba, gerek niha xelatik xelatik ser asta cîhanê bi navê Cizîrî heba. Bi rastî jî wilo ye. Ne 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 eno ez Kurd im û ez teassubê jêr dikim. Bes ê ku xwestayî ser bisekine ku eno ev însan ayê wî ji zanînê ilûmê wî zemanî hemî hebû. Çi çi usul, çi fiqh, çi çi Quran, çi hedîs, çi mentiq heta ku felsefa Yunanî hayê wî jê hebû hayê wî ji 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 ba helbest helbestvanê Xwedê Şîrazî, Se'dî, Camî haya wî ji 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 mezahibê Sûfî mezhebê Sûfî evê evê wehdetul wucûd ku wek Ibn el-Arabî û Ibn el-Farid û vana yanî evaya bi rastî tevdike di nav me de evî esas esasê helbesta Kurdî danî û bi rastî tiştek ji me re danî bingehek gelekî xweş dike. Di vir de min jî nizanim yanî ji aliyê xwe de tiştê ji me hatiye nekiriye. Bes di baweriya min de eger muceledat bi dehê muceledata jî ser Cizîrî bên danî têra wî nakin. Ji ber her gunahê min min kiriye min çilo kir Me wek pêşgotinê ewlî daniye, bi dû de ez ketime jîngeha rewşenbîrî, bi dû de ez ketime min ronî ser melayê Cizîrî daniye, bi dû de ez ketime felsefa wî de, di pê re jî ew medaris el-cezerî yanî dibistanên Cizîrî ne dibistan qesam yanî dibistanê dibistan yanî wek jîngeha wî wek wexta çû ser tirbê Cizîrê û helbest datanî wek ew geştên wî ji bo zanînê me ev jî dane xuyakirin. Xwe re ez hatime ser jiyana wî ez hinkî ser ew dîwana wî bê çend şirovelê ketine. Me ew jî danîne. Dûre me wek xaçerêzekê cedwelek daniye kengî çapkirina dîwanê wî bandora wî ser helbestvana. Di dûre me wek tiştî dem xwe min gotiye wek bazar helbestê li Cizîra Botan hebû. Got ez rastî ez tê neşaşim ji ber Mîrê Bota Mîr Îmadeddîn xwe berdayê, xwe berda helbestê û wek munazaratê guftugoyekê neqeba wî û Melayê Zîrî tê bûyê di dûrê Feqî Teyra jî xwe berda vêna û tûkek jêr çêbû. Ev tûka çêbû bi rastî Cizîrî çilo dikir? Cizîrî Tevî ew mamoste bû li dibistana sor a ku li Cizîra Bota, ewî dema ku şer çêdikir, helbesta xwe çêdikir, dida feqehê xwe û feqehê wî li civata digot. Mane min gotiye çilo ev dîwana Melê Cizîrî ji zêdî 450 salî çilo giha destê me bi vî rengî yanî. Û ev miletê feqîr û belengaz û vir wê û ev dîwana wilo bi rengekî ciwan û hêja bigihê destê me bê ku dest bigihênê bê ku pê bê lîstin çilo giha destê me. Yanî bi rastî ev dihat xwendin ji ber wê şerê feqehê wî feqehê wî xwendin di civata di hêvî wê xelkê ji ber kir û xweşbûnek wa civata çêbû. Rastî wa wê helbetê Cizîrî û helbetê wê çaxê civakek xwe çêkir. Hizkerê hizkerê helbestê di wê demê çêbûn. Wexta ku hizkerê wê çêbû di vir de wek diyardekê çêbû zahirak nû di helbesta kurdî de çêbû ku ew jî diziya edeb diziya edebê. Diziya edebê li cem xelkê teva çêbûye. Li cem me bi rastî mixabinî em li ser nesekinîn gelek li cem ereba jî heye Hemad Rawiye ê ku diziya şerê cahil kir. Ême kes ser nesekinî û li ser derbas dibin. Yanî melayê Şemikî û şerê Melê Zîrî dibînin me heme ew aniye wek behsê ser wê tê kiriye bi dû de ez ketine ew dîwana wî heme kirin babetê şer. Wek yanî min xwestiye ez melayê Zîrî hinkî hêsan bikim, hênkî nêzîkî fehmê xelkê bikim, ez wilo hêdî hêdî yanî tu nikare bi rastî tu bike mewdûat bikin, mewdûat qesda min yanî. Ew mewdû ji hev cida nabin ew babet. Ji hev cida nabin lê min ji hev cida kirî ji bo ez nêzîkî fehmê xelkê bikim û miletê me hemû Cizîrî fêm bike. Ku bi rastî ku em Cizîrî fêm bikin em ê gelek tişta em ê gelek tişta bigihên û em ê karibin ku ino em hûn di esas xweşik di edebê xwe de yînin kes xweşik ser nesekiniye rastî min gelek babeta xistiye wek meylin Cizîrî wek heta stêrnasî yanî huner stêrnasî yanî tu Cizîrî wexta helbestî dixwînî tu dibê qey ilm el-felek xwendiye. Behsa ebraca û behsa stêrka û girê didi bi hala xwe yî nefsî wexta ku dilxweş bû geş bi vir di wê de stêrka çikê derdikeve a sibehê derdikeve ku navê gelawêj girîsana xweşiyê yî û bi dema ku na ku ew yara xwe ne li hev bin û xwedayî ne ser hev be serî zuhel derket a nehs nehs zuhel zuhel derdixe yani yê jî girê bi bi hala xwe nefsî a ku têr derbas dike. Bi rastî ev da melayê Cizîrî yanî çi qasî ku mero ser bistexile dike û mero nikare hemû babetê ku me şirove kirine em raxin celtakê li ber dirêjê bêhtirê wê mesela eşq Mesela eşqê girê dide nûçe. Felsefa wî ji xwe teqrîben çi têkiliya neqaba Belê mamosta bi rastî gelkî berferaha çiqa dibêjê yanî her kêmasî heye bi rastî yanî kesekî gelekî zanyar bû gelekî zane bû mamosta gelek pirstir hatine Luqman Cembelî dibêjê pirsê dibê gelo li Herêma Kurdistanê derfet ji kesê rewşenbîr re heye ku bi karê xwe re bê? Ne zane çawa yani edbê belkî derfet niha ji war jî tune. Piştî vê mesela yani ji Daeş û vir de ji Daeş û vir de bi ew mîzaniyan ku berê ku berê hebû êm ez xwe ez nêzîkî wan ez zanim ew mîzaniya ku berê dihat ji yekîtiya ew mîzanî nemayî. Gelekî kêm ne eslan mîzanî nemayî yani ew mîzaniya ku tu bêjî mîzanî ke dima bes ku xwe bi rê ve bibin bes hema yani karibin bes çalakîna bi rê ve bibin wekî di yani rastî yani ma hemî îro zafê Kurdistan tê derbas. Belê astengîka aborî gelekî heye belê rasta. Mamoste Mesûd Umer jî ji te dipirsê. Mamoste Mesûd Umer ji te dipirsê dibê dibê carkê mêvankî te hatibû mal nas nedikir te te gotibûyê de li saha Medînetî Şebab em ê hevdû bîn saet du dibê te çi îşaret dabûyê ji bo hûn hevdû nas kin. Mesûd Umer Azê can te Erê ez nizanim hevalkî me zû de yanî niha de yî. Ha. O çaxê ez xort bûm serê min wilo ne çi bû ez porê me hebû ez ez nok niha ez zû de ha berî berî belkî belkî zêdî 20 sala ye ha. Nizanim yek mir sexilî got ez dixwazim ez bêm mala we û ez mala we nas nakim. Min got feqîro Qamçê jî nas nake. Min got ma tu ku nas dikî? Min got hedîqê nas dikî, hedîqa am. Got ez nas dikim. Got wê der ez ê bêm ez ê bêm niha. Wê çaxê mobayl ma mobayl tune bûn bi rastî. Em hevdû nas nakin, me hevdû nedît. Got ma ez ê çilo te nas bikim. Ama zimanê xwe derx û baz hatim. Sekir zimanê xwe derx û baz hatim. Xwedê te îşareteke xweş dayêna. Ma jêr bim çi divê ma ez te nas nakim. Êm got zimanê xwe derx baz hatim. Mamoste pirseke dî jî hebû digo digo qesîdeke kevin heye ser çixarê hatiye gotin heya te jê heye û ya kê ya? Belê a Salhê Heydoy. Bi şêrîne tehle nizanim. Dibê te te ji ber kiriyet nas dike yanî? Na. Salhê Heydoy darê daniyê carkê li mala me got. Belê. Dest xweş mamosta em ê wet pirsê me nema bin em ê li qesîdeke dî guhdarî bikin û em ê bê bername xwe bi dawî bikin. Ji ber wextê me jî nema. Avê vexwe. Erê wala ez avê vexwe. Me qirka te zwa kir me bibûra. Na wala ez kêfxweş im û saeta we xweş. Em gelkî kêfxweş in bi hatina te îro. Û ji remza dîlberê dîsa ya li min batin vejîn derde di libsê tariyê mêndeyê xuya bû awsiya çerde di libsê tarî û nûrê yê perî rengê sîfet hûrê Ji wadî eymena tûrê yê muqeddes kir li min erde û hicab û perde avêtin seba reyhan hilavêtin ji burcan tîrê pir rêtin gihan min rast û çep çerde û Kirim amancê mizraqayan di dil da tîrê çûn taqan. Bi celadê xwe ew xaqayan dibêjê tês û xincer dew. Ey dest xweş her bijî ji te re. Gelekî xweş bû her serkeftî bê û her hebê. Mamosta gotina dawî tu çi dixwazê bêjî? Xwedê gelekî kêfxweş bûm bi vê dîtinê û ez gelek silava ji bînera re dişînim û gelek hevalên me belkî pirsê xwe kiribin û me bersiv nedabin ez lêborînê Wala ez bêjim tiştê me dîtin niza tiştê mir bihûrtin me pirs te kirin û hege me hinek derbas bûn jî ber lêborînê em ji wa dixwazin. Ez lêborînê ji wa dixwazim û destê we sax bi ser vî programî û ez gelek spasiya Peyv TV dikim û destê karmendê wê tevdî dihejînim destxweşiyê li wa dikim. Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî û serkeftinê ji te dixwazê û em gelekî kêfxweş bûn amadebûna te. Temaşevanê me êwe li me guhdarî kirî we me şopandî û çi kesê ji me re silav şandî gelek silavê me ji we re. Em gelekî kêfxweş bûn we em şopandin. Ez ê silaveke germ jî ji hevalê me di kontrolê re mamoste Ebdulbaqî û mamoste Sadiq Şernexî, mamoste Îsra bi rastî ew jî bi karekî giring dirabin. Gelek spasiya wa jî dikim. Temaşevanê hêja şeva mênê xweş heta xelekeke nû ji bernameyê me re Kurdê dahîne re û Kurdekî nû bimêne di xêr û xweşiyê de şev baş.